Selamat malam enggau salam ujung minggu. Begulai enggau aku Jessica Chung ba Berita Iban TVS pukul tujuh malam. Tu entara isi berita. Pengguna servis feri dilalau ngambika seruran ngasika atur pengawa standard SOP ti udah ditetapka lebuh nguna servis feri nya. Ku Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal, Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah, chara tu chukup beguna dikena nyeliah pekara ke enda disadang nyadi. Mensia mayuh dilalau ngambi kena berumban lebuh nguna servis feri kelimpah ti ngasika atur ti udah ditetapka ijinsi ti bekaul. Abdul Karim ngenataika penyinu ati ngagai sida sebilik lalu ngarapka sida iya kering napi penguji tu. Taja pedis diterima, tang pengelenyau bini ti dikesayau sereta dua anak diterima enggau ati ke lantang. Pemidang Lorna Ting enggau dua iku anak iya Alvin Pang enggau Welles Pang meri empas ke besai ngagai laki iya, Pang Wei Bing, ke diatu neruska pengidup nadai orang ke disekesayau. Dalam penyadi hari Lima nyin tadi, tiga menyanak nya entara semilan iku ke udah nadai lebuh entukar sida labuh ke sungai di Pengkalan Feri Triso semak Sebuyau. Maya dikerandau, iya dipeda enda bemunyi tang nadai sapa orang ke nemu ati iya. Nerang sentang randau ke penudi, ku Pang madah, anak ketuai iya Alvin patut tinggal enggau iya di Sibu lalu bini enggau anak ke biak Wallace ke Kuching begulai enggau bala ruang bilik ke bukai. Taja pia Alvin nerang maya nya berubah runding enggau madahka diri deka nitihka indai iya nganjung petugas sida ke sebuah Mahat Aftafis di Kuching. Sama saya anak dua loh. Percuma yang cakap satu satu ikut mai dia pergi besar itu ah tinggal sama saya lah. Macam ada upah tu kong. Macam macam dia dua kalau tinggal saya satu rumah sama saya ada ada ah ya ya macam kesian saya tinggal satu satu orang dia cakap. Ini macam yang anak anak sulung cakap kasih tahu sama Encik Pang macam mana dia mau pergi. Dia, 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 oh, ada, ada. Yang cakap, saya ada ni ngajar cakap, mak, uh, kamu uh, selalu uh, bawa itu kecil punya pergi, mak tinggal dia di rumah, mak. Oh, ini macam kamu lain kali tua, saya tidak mau inang kamu. Oh, ini macam dia macam bukan yang cakap-cakap main-main lah. Iya enda nyangka nya semina jaku tundi ke penudi enggau bini iya sereta dua iku anak iya sebedau nerima telipun ari ipar iya Ting Hing Ping ke madah sentang pekara nya. Enda nganti lama, Pang lalu bekejang ngagai Sepital Sri Aman ke bepalan urung 230 kilometer ari Sibu. Memang saya pergi jangan tunggu pak. Kalau tidak saya tinggal di rumah buat apa? Saya okay, pakai kereta saya terus. Oh saya cakap ini macam oh, dia, dia kasih tahu saya nanti mau pergi hospital Sri Aman. Oh lagi bagus saya tunggu sana loh. Kalau tempat saya tiada macam mana pergi cari, saya tunggu sana. Pengawa ngubur tiga agi bangkai kes Feri Triso dilanjar enggau deka dipejalaika kena lima Januari tu. Ting Hin Soon, menyadi tuai ngagai niang Lorna Ting, 33 taun, ke ngesap pekara nya madah, niang sereta dua iku agi anak iya, Alvin Fang, 12 taun enggau Wallace Fang, tujuh taun, deka dikuburka di Taman Memorial Nirvana, Sibu. Ku iya nerang agi, pemutus ngelanjarka pengawa ngubur nya dikena meri awak ngagai bala sida ngabas ke penudi. Dulu agi ari tu, semua niang udah datai ba Sibu, Mortuary Bukit Lima ari Sepital Sri Aman urung pukul dua pagi maya hari Minggu. Politeknik Metro Betong Sarawak, PMBS, deka numbuhka siti kos baru ba baruh opis dagang iya nya Diploma Perakaunan. Direktor PMBS Suhaili Aleh madahka, inisiatif tu ketuju meri pilih ngagai nembiak nampung pelajar dalam bidang ke engkeman ba sida sereta bisi bepotensi. Nengah nya, PMBS deka merambu ngangkatka pengawa ngelakuka dikena matak pengerindu nembiak peranak menua tu nampung pelajar sida. Koperasi PMBS mega merambu deka ngaga ubah ba sukut perengkaguna palan endur diau nembiak enggau chas suwa ke patut. Nangkan ke nya, sida mega deka ngeletakka tagit bejalaika pengawa enda kurang ari empat aktiviti tanggungpengawa rama korporat, CSR, nyadi salah siti inisiatif dikena ngenyemakka diri enggau komuniti setempat kelimpah ari ngelakuka PMBS. PMBS ngarapka nengah kerjasama enggau Opis Bekuasa Kandang Menua tu, Betong ulih diangkat nyadi palang dagang temuai setipak enggau kandang endur bukai ti tebilang di Sarawak. Betemu baru. Isu bekaul nadai kemisi pengerami Hari Gawai enggau Pesta Keamatan dalam Kalender Dagang Temuai Kemisi Malaysia. Tourism Malaysia diansak mansik baru kalender dagang temuai nya ke pemai semua. Menteri Dagang Temuai Seni Enggau Main Asal Datuk Seri Nancy Shukri madahka singkang nya ulih mantu meransang mensia mayuh ngelawa ngagai kededua negeri nya. Kita memang terbuka, mempunyai sikap terbuka untuk menjemput orang ramai untuk datang ke Sarawak, datang ke Sabah kalau cuti gawai dan juga cuti Kaamatan. Sebab itu saya juga sarankan dan minta supaya pihak Tourism Malaysia atau pelancongan Malaysia untuk mengambil kira ini semua sebagai satu perspektif daripada perspektif positif supaya kita dapat menambahkan lagi apa nama varieties kepelbagaian dalam negara kita melalui kita punya cuti-cuti. Taja nya Kemisi Negeri, manah agi nyemak nya dipasukka sekali dalam Kemisi Besai dikena meri peluang ngagai sida ke diau di Semenanjung Malaysia ngasaika ari kemisi. Lihat dari segi cuti yang dimasuk di situ adalah cuti untuk persekutuan, cuti-cuti di bawah persekutuan dan untuk Kaamatan dan juga gawai ianya harusnya masuk di bawah cuti negeri kerana cuti persekutuan adalah untuk cuti yang panjang, saya dimaklumkan cuti yang panjang dan banyak negeri yang akan memanfaatkan cuti-cuti di bawah negeri persekutuan. Kelimpah nyungkap produk dagang temuai, kedua pengeraminya kala diintu bak sekedak negeri bukai ngau diatur ba tikas nasional. Kalau dulu masa saya menjadi menteri di Jabatan Perdana Menteri dahulu, memang ianya menjadi satu perbincangan kami untuk gawai di mana pada tahun ini, penama Kaamatan di mana dari segi sambutan secara nasionalnya. Memang tahun-tahun yang lalu memang ada sambutan Hari Gawai dan juga sambutan Kaamatan dibuat di negeri lain juga. Dia bukan hanya di negeri Sabah dan Sarawak saja tetapi di negeri-negeri lain supaya orang lain boleh menikmatinya dan ia menjadi satu produk pelancongan juga. Tapi mungkin pada tahun ini ianya belum lagi kita bincangkan dalam kabinet di mana ianya akan diadakan, cuma ianya dimasuk dalam kalender cuti-cuti. Sarawak, gembuan perengka ti cukup dikena ngagak jalai alun enggau jematan. Perkara tu dipadahkan Sapit Kepala Menteri Tan Sri James Jemut Masing. Nambah kenyak kuya palan ngengkah perengka dikena ngagak serta kuari berpalan di Sebuyau. Kuya kuari di Sebuyau antara tip maduk manah di Sarawak engkau ngembuan 60 juta tan metrik batu granit. So the government is sure that we have enough material to build a road and bridges throughout Sarawak for the next 20 years. That is very important. Vaksin COVID-19 fasa keterubah dekat diberi ngagai 1 juta rakyat Malaysia berengkah bulan Februari tahun baru ila. Menteri Pengerai Datuk Seri Dr. Adam Baba madahka proses meri vaksin ungkup fasa keterubah ianya ungkup pekerja rintai mua. Ko iya, tu ditangkan ke ngau raban rentan tau ke sidak tu mudah kena rampit serta pesakit raya bakal tungku sengayuh, sakit jantung ngau diabetes. Lalu agi fasa kebukai dekat debrik bak bulan April ngau Mei temungkur 6.2 juta vaksin. Perintah megak merek vaksin nak berbayar ngagai semua rakyat terdekat 80% peranak tau ke 26 juta individu. Dulu agi hari tu, Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin merek jamin dekat nentuka bekal vaksin ke ngasi, selamat serta cukup nangkup habis nadai 80% rakyat di menua tu. Semua institusi pelajar bak baru Upis Menteri Pelajar KPM serta kategori institusi pelajar Pribiat IPS keberegister ngau Upis Menterinya nyengkaum sekolah antarabangsa dekat dibuka berpelasar ke takwim penggal sekolah engau institusi pelajar ungkup tahun 2021. Upis Menteri nya madah mensia mayuh ulih meda takwim nya ba laman web www.moe.gov.my/takwim ungkup IPS mega nitihka ari bulan penggal sekula palan nya empu. KPM nyemetak madah pengawa muka baru semua palan institusyen nya nitihka pengagai pengasi garis lalau atur pengawa enggau muka baru sekula dalam norma baru. Tu nyengkaum garis lalau atur pengawa enggau muka baru palan pematih pelajar enggau kolej matrikulasi dalam norma baru. Nitihka penerang nya, KPM deka seruran matau gaya maya pengawa muka baru palan institusyen begulai enggau Opis Menteri Pengerai enggau Kaunsil Pengelikun Menua dikena nentuka sukut pengerai sereta pengelikun bala nembiak dikemeratka. Berita nya tadi dikena ngujungka Berita Iban TVS kena ke malam tu. Terus nyaga pengelikun diri sereta ngasika SOP ti udah ditetapka. Aku Jessica Chung madahka diri mupuk dulu. Terima kasih.